Jak zakładałem firmę, nie wiedziałem, co to jest brutto. Byłem przekonany, że jak płacę pracownikowi wynagrodzenie netto, to jeszcze jest brutto, czyli wszystkie składki, ale jest jeszcze jedno brutto. To są koszty pracodawcy, jeszcze Fundusz Świadczeń Społecznych i ZUS pracodawcy. No i pewnego dnia, słonecznego, pięknego dnia, poszedłem do najbliższej placówki ZUS-u zapytać się, czy czasem nie mam jakiejś nadpłaty. I pani mi powiedziała, że mam 290 000 długu. To był błąd, że wtedy poszedłem, ponieważ ZUS się orientuje, że jesteś zadłużony w momencie, w którym idziesz do nich. No i tego dnia, 12 maja 2011 roku, przez to zadłużenie ZUS wszedł mi na konto. To był ten moment, kiedy nie mogłem zrobić pracownikom wypłat. Wtedy były bardzo popularne memy. Wszyscy pracownicy zrobili takie memy różne typu... Albo nasze biura były na kredyt faktycznie, ale bez przesady. Najgorsze, co się stało, to jest to, że taki bardzo opiniotwórczy, technologiczny serwis napisał o nas 2 artykuły. To były jedyne artykuły, które o nas napisał, że nie warto wkurzać pracowników agencji, zwłaszcza swojej, zwłaszcza agencji social media, ludzi, którzy mają Facebooka i umieją robić memy. Dzisiaj prowadzę 2 firmy i zatrudniamy 80 pracowników. Chciałbym wam opowiedzieć o tym, jak udało się z tego wyjść, jak udało się zbudować zespół i to jeszcze w czasach pracownika. Social Employer Branding to są strategie związane z rekrutacją przez social media i zbudowaniem marki pracodawcy, nawet w takiej sytuacji, w której ja się znalazłem. Tak, pewnego dnia się obudziłem i powiedziałem sobie, moim największym marzeniem jest zostać najlepszym pracodawcą, żeby nigdy więcej nie doprowadzić do tej sytuacji, która mnie spotkała. To był mój największy życiowy, zawodowy cel. W pierwszej dekadzie XXI wieku zaczęto powszechnie używać internetu do rekrutacji. Zaczęto researchować kandydatów, w związku z tym współzawodnictwo o pracę wytworzyło w ogóle coś takiego jak budowanie marki osobistej przez zwykłych ludzi. W drugiej dekadzie XXI wieku przyszły czasy pracownika, w której to pracodawca zabiega o pracownika, w związku z tym to pracodawca buduje tak zwany employer branding, markę pracodawcą. Zapalnikiem zarówno do budowy marki pracownika, jak i marki pracodawcy stały się właśnie social media. Dlatego w pierwszej części porozmawiamy o social recruitment, czyli rekrutacji przez social media. Zadam wam teraz takie pytanie. Wyobraźcie sobie, że jesteście albo właścicielem firmy, albo na przykład łowcą głów, czyli HR-owcem, rekruterem. No i macie na przykład pozyskać do firmy programistę, który umie programować w języku, nie wiem, Big Data, Python, ma duże doświadczenie w przetwarzaniu dużych baz danych. Takich specjalistów w regionie jest, nie wiem, 70-80, a chętnych pracodawców go zatrudnić 1000. No i trafiacie na takiego gościa, który chce się z wami spotkać i researchujecie go. Wchodzicie na jego face'a i patrzycie, że ten gość ma jakieś takie poglądy bardzo homofobiczne, a właściciel firmy jest gejem. Co robicie? Czy wy go wtedy zatrudniacie? Ja wam teraz powiem, jaka była moja historia. Otóż moje imię Rahim, arabskie, nie ma co się bać. I moja rekruterka wchodzi na Facebooka też takiego wybitnego programisty i patrzy, no bardzo nie tyle wierzący, ile islamofob. Zatrudnia go. Teraz tak, nie ma odpowiedzi na to pytanie, czy będziecie się kierować życiem prywatnym, zatrudniając potencjalnego pracownika, ale w jednym i drugim przypadku, czyli tego pracownika, który przyszedł do mnie i tego homofoba, który przyszedł do mojego przyjaciela geja, jeden właściciel i drugi właściciel firmy zgodzili się ich zatrudnić, natomiast pracownicy w momencie, w którym się dowiedzieli, kto jest ich pracodawcą, złożyli wypowiedzenie. Drugiego dnia nie przyszli do pracy. Zostawiam was odpowiedzią na to pytanie, natomiast badania mówią, że 92% rekruterów dzisiaj używa social media do researchowania pracowników, natomiast ponad połowa z nich podejmuje decyzję o niezatrudnieniu pracownika ze względu na jego prywatne przekonania. Takie są badania. Poznajcie teraz historię mojego najlepszego pracownika, Rafała. Rafał jest dyrektorem zarządzającym naszej agencji social media Click Community. Rafał, jak do nas pierwszy raz aplikował, to był rok 2010, Rafał nie miał Face'a. Więc oczywiście nie miał Face'a, no to takie CV niewiele mi mówi, więc nie zaprosiłem go na rozmowę. Potem założył Face'a pod nie swoim imieniem i nazwiskiem, w końcu założył Face'a pod swoim imieniem i nazwiskiem, wiedziałem, z kim mam do czynienia, mogłem go sprawdzić, kim on tak naprawdę jest, a nie tylko w swoim CV, przyszedł na rozmowę. I 5 lat później zrobiłem najlepszy post rekrutacyjny w swoim życiu, który praktycznie otworzył mi możliwości rekrutacji pracowników przez social media, a nic innego nie działało. W 2013 roku Rafał był kurierem. W 2014 roku Rafał został członkiem Rady Nadzorczej, bo inwestor powiedział: Rahim, ty masz jednego wspólnika, potrzeba trzeciej osoby, która może przegłosować kogoś w głosowaniu. Wziąłem go jako figuranta, ale Rafał się wczuł, bo miał ukryty potencjał.
Rafał jako rada nadzorcza zaczął mnie nadzorować jako zarząd. Wtedy zobaczyłem, na co naprawdę go stać. W 2015 roku Rafał został dyrektorem zarządzającym i prezesem. W 2016 roku widzicie wyraźnie, że Rafał od tego momentu przytył. To są prawdziwe zdjęcia z Instagrama. To nie są takie zdjęcia wstawione, tylko wiecie, my codziennie sobie w agencji social media robimy zdjęcia, więc zrobiliśmy zdjęcia jak przyszedł i teraz zrobiliśmy zdjęcia jak razem w 2016 roku założyliśmy firmę, która inwestuje w nieruchomości. Tak się chłopak dorobił, że zaczął inwestować w nieruchomości i założył ze mną firmę. Rzuciłem ten post pod tytułem "Bądź jak Rafał" i dostałem 130 CV. Olśniło mnie, bo wcześniej na Infopraca, Pracuj.pl wydawałem tysiące złotych na ogłoszenia, które dawały mi 3-4 CV na krzyż i nagle przychodzi do mnie 130 CV. Wow! Kiedy Rafał został dyrektorem zarządzającym, miał więcej lajków niż kiedy się zaręczył. Dlaczego? Żyjemy w wspaniałym kraju. Żyjemy w kraju, w którym ludzie naprawdę życzą sobie dobrze. To znaczy posty, które dotyczą czyjegoś sukcesu, czyjegoś awansu. Statystyki mówią, że posty typu success story mają więcej lajków niż posty ze ślubów. Niesamowite to jest, dlatego trzeba to wykorzystywać. Dlaczego? Teoria sieci społecznych mówi, że jeżeli znajomy znajomego twojego znajomego osiąga sukces, ty też osiągniesz sukces, jeżeli się czuje lepiej, ty też poczujesz się lepiej, jeżeli zdrowszy, ty też poczujesz się zdrowszy. Dlatego ludzie chcą się otaczać ludźmi, którym się udaje i życzą nam dobrze. Pierwszy post rekrutacyjny, który mnie naprowadził na ten kierunek, to był post, w którym szukałem asystentki zarządu. Sobie myślę, no nie będę szukał asystentki zarządu na Gumtree albo gdzieś w Pracy.pl. Przyjdzie jakaś osoba, która nic do mnie nie czuje. I ja chcę takie osoby pozyskać relacyjnie. Wiecie, co to jest sprzedaż relacyjna? Budujesz zaufanie i wtedy pozyskujesz klienta i on chce pracować z tobą, a nie z kimś innym. No to w czasach pracownika, no to nie można rekrutować, nie wiem, programista albo kogoś na zasadzie zarabiasz 13,5, dam ci 15,5, to przyjdziesz. Tak firmy rekrutacyjne działają, sorry. Tak to ja też potrafię. Ja chcę znaleźć kogoś, kto coś do mnie czuje, na przykład kogoś, kto widział moje posty, podoba mu się moja filozofia, wie jak mam na imię i się niczego nie obawia i tak dalej, prawda? Żeby potem nie było dziwnych rozczarowań. Pozyskam kogoś tak pantoflowo, tak chemią. No i potem zobaczyłem, że to tak źle, że w zasadzie zacząłem wszystkich pracowników rekrutować przez Face'a. No w tym momencie 70% naszych pracowników jest zrekrutowanych przez social media. To są głównie znajomi moich znajomych albo znajomi. Otóż jeżeli będziecie mieć własną firmę i będziecie się z nią mocno identyfikować, no to wtedy to jest wasze dziecko i wy możecie używać swoich profili osobistych do rekrutacji. Na LinkedInie oczywiście osobiste profile działają lepiej niż profile firmowe, więc każdy rekruter musi używać profile osobiste. Natomiast ciekawy przypadek, kiedy pytam swojego szwagra, szwagier, jak ty pozyskujesz pracowników, a on mi mówi przez Face'a, a nie ma profilu na Face'ie. No bo on pozyskuje przez Face'a, bo on pozyskuje przez profil firmowy, a profil firmowy to jest trochę inna rekrutacja. Jeżeli pracujecie na przykład w korporacjach i chcecie pozyskiwać pracowników, no to po prostu stargetujcie dobrze reklamy. To znaczy punkt pierwszy, w którym możemy stargetować na przykład zainteresowania, to w zainteresowaniach jesteśmy w stanie wyłapać czyjeś poglądy. Także te światopoglądy, także te poglądy na przykład bardzo miękkie albo na przykład płeć. Płeć i poglądy to są rzeczy, o których wy nie możecie zapytać na spotkaniu bezpośrednim, ale możecie stargetować reklamy. To jest bardzo dobre, dlatego że jeżeli chcecie mieć wysokie CTR w targetowaniu reklamy, to musicie zawęzić tą grupę. Więc jeżeli ja wiem, że do handlowców mam bardziej prawdopodobnych mężczyzn, a na asystentkę chcę dziewczynę, no to ja nie będę nikogo dyskryminował, po prostu stargetuję reklamy, tak jak uważam, że będzie lepiej żreć. To cudowne uczucie, że udało nam się te strategie, które testowaliśmy na sobie, przenieść do dużych korporacji, takich jak na przykład Capgemini czy Lufthansa Global Business Services, dla których pracujemy od kilku lat. To są twarze ich pracowników, tym liderów, którzy przyciągają kolejnych pracowników. Aktualnie w Stanach testowana jest zakładka Jobs na Facebooku, która wyraźnie wskazuje na to, że Facebook będzie z LinkedInem konkurował w zakresie pozyskiwania pracowników. Zakładka Jobs już wkrótce w Polsce umożliwi zamieszczanie ogłoszeń o pracę, które będą targetowane do grupy docelowej, a także umożliwi przeprowadzanie zdalne rozmów kwalifikacyjnych. No, Facebook jest niesamowity, bo konkuruje tutaj z LinkedInem i jednocześnie konkuruje na przykład ze Snapchatem. No, serwis totalny. Dwie różnice takie zasadnicze między Facebookiem i LinkedInem, bo być może wśród was są rekruterzy, którzy twierdzą, no zaraz, Facebook to jest mój prywatny, a LinkedIna to będę używał zawodowo. Stawianie takiej granicy jest niewłaściwe z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że w Polsce aktywnych użytkowników Face'a jest 15 milionów, na LinkedInie niecałe 4. Kochani, jeżeli będziecie rekrutować pracowników, to pracują wszyscy, nie tylko profesjonaliści, to po pierwsze, a po drugie, na LinkedInie jest bardzo dużo branży HR. To jest wasza konkurencja, to nie są wasi pracownicy. Także LinkedIn jest super, jeżeli szukacie pracowników wysokiego szczebla, ale jeżeli jednak chcecie dotrzeć do wszystkich, szczególnie do kategorii wiekowej 25-34, tej najbardziej produktywnej, to najwięcej użytkowników w wieku 25-34 jest na Facebooku i najmniej takich użytkowników jest na LinkedInie, co świadczy o tym, że tej
tego pokolenia Z i części pokolenia Y po prostu na LinkedInie brakuje i nie docieramy do wszystkich potencjalnych kandydatów. Natomiast jak najbardziej LinkedIna należy używać. On jest świetny do budowania marki pracodawcy. Działają tam profile rekruterów i pracodawców. Firmowe profile mniej, jednak rekruterzy i pracodawcy z tymi firmami muszą się identyfikować, więc te firmy muszą być. Jeżeli kogoś szukacie w direct searchu, to pamiętajcie o tym, że ten ktoś pierwsze co was zrobi, was zresearchuje, a wy wtedy musicie pokazać, że jesteście aktywni. Aktywni, czyli regularnie wrzucacie posty. Taka jedna rada dotycząca i LinkedIna, i Facebooka. Jeżeli puszczacie remarketing na oferty pracy, remarketing nie może dotyczyć ogłoszenia o pracę, niech pokazuje atmosfery firmy. To jest ten myk, który powoduje, że pracownik się nie orientuje, że to jest remarketing. Jesteśmy teraz w drugiej dekadzie XXI wieku. To pracodawca zabiega o pracownika. Dlatego porozmawiamy teraz o social employer brandingu. Sytuacja jest taka, że w direct searchu aktywnie wychodzimy do potencjalnego pracownika i próbujemy go zaprosić na spotkanie. Nie ma na rynku bezrobotnych programistów, marketerów czy dobrych handlowców, tylko że direct search to jest taka aktywna sprzedaż, a employer branding to jest taka wyższa półka, to jest budowanie tak świadomości marki pracodawcy, pokazanie atmosfery firmy, żeby to oni chcieli pracować u nas. Sytuacja jest teraz odwrotna. To pracownik wchodzi na profil firmowy na Facebooku, na LinkedInie i patrzy, co to za firma. I wyobraźcie sobie, że on wchodzi, a tam nic się nie dzieje. Albo on wchodzi, a tam ktoś rzucił post 3 miesiące temu. Albo on wchodzi i widzi, wow, codziennie postują, wygrywają przetargi, wspaniała atmosfera firmy, mają fajną miejscówę i tak dalej. Nie słyszałem nigdy o tej firmie, ale być może chyba sam coś przeoczyłem. Przychodzi na rozmowie. To jest budowanie marki pracodawcy. Porównajmy sobie na przykład ogłoszenie rekrutacyjne i ogłoszenie rekrutacyjne na fejsie. No wyobraźcie sobie teraz, że na przykład na takim ogłoszeniu rekrutacyjnym jest napisane Times New Romanem. Panuje u nas świetna atmosfera firmy. Czujecie? Podczas gdy w social mediach można ją pokazać. Bo czym jest social employer branding? Social employer branding to jest pokazanie atmosfery firmy. Atmosfery firmy nie pokażecie na ogłoszeniu rekrutacyjnym. Dlatego social employer branding to jest mieszanka PR-u i rekrutacji. One kiedyś działały niezależnie, teraz je się miesza i PR miesza się z rekrutacją, wpływa na to, że ktoś nie tyle dowiaduje się o waszej firmie, ale chce u was pracować. Jak wygląda social employer branding? To jest zdjęcie na przykład z Wigilii. Kto zrobi lepszą Wigilię? Która agencja w Małopolsce zrobi lepszą Wigilię? No i robimy zdjęcia. Nigdy nie dostałem więcej CV na Messengera niż w trakcie Wigilii, którą zorganizowałem. Wynajęliśmy klub, pokazaliśmy, że mamy ponad 70 pracowników. Ale poszedłem dalej. Jednym z moich klientów jest Business Link. Business Link ma takie niesamowite fotele z takim nagłówkiem i my mieliśmy jeszcze całkiem niedawno takie krzesła z Ikei, 24 zł kosztuje takie krzesło. Można w nim siedzieć przez 10 minut, ale przez 8 godzin. Poszedłem do nich uczyć ich budowania marki pracodawcy i mówi, jakie wy macie niesamowite fotele, czemu wy się tym nie pochwalicie? Nie wpadli na to, że można się pochwalić fotelami. Ponieważ ja swoją firmę budowałem od zera i było to bardzo ciężkie, kiedy ja kupiłem fotele, tak się tym jarałem, że każdy nasz pracownik ma fotel za 1700, że po prostu musiałem zrobić zdjęcie. Zrobiłem zdjęcie, zamówiłem fizjoterapeutę, który uczył ludzi siedzieć. Tak, bo siedzenie no to jest takie, żeby sobie nie męczyć kręgosłup i tak dalej, tyłek trzeba przesunąć tak maksymalnie do tyłu. No i zrobił taki godzinny kurs siedzenia. Miałem setki lajków i dziesiątki CV, kiedy wrzuciłem post, że kupiliśmy fotele. Wtedy powiedziałem, że pójdę dalej. Wymienialiśmy oświetlenie, robię zdjęcie, że wymieniliśmy oświetlenie. Jakie? Wymieniliśmy oświetlenie na LEDowe. Teraz uczę tych firm chwalenia się tym, że robią takie rzeczy. Dla nich to jest oczywiste. Jak ja wymieniłem oświetlenia, wymieniałem takie oświetlenia na LEDowe po to, żeby mniej się oczy pracownikom męczyły, ale poszedłem dalej. To jest typowy poniedziałek. Typowy poniedziałek w gabinecie Rafała. To jest ten Rafał, ten ojciec chrzestny. No i Rafał siedzi, typowy poniedziałek, nikomu się nie chce pozować do zdjęcia, są na raporcie, handlowcy się tłumaczą, ile sprzedali, ile nie sprzedali, a ja robię selfie. Robię selfie i to żrę. I przychodzą CV. Pokazuję takie skrajne przypadki, że czasami wasza firma wam się opatrzy, a wy zapominacie o tym, że ludzie tej firmy tak naprawdę nie widzieli. Kiedyś pozyskałem pracownika na Instagramie i na Snapchata, rocznik 9.4. Napisałem, że właśnie odebraliśmy naszą flotę samochodów Ford, które są zintegrowane ze Spotify. Mają budowanego Spotify'a. Firma stawia Spotify'a. My mamy tego rodzinnego Spotify'a, tam jest 4,99, to nie jest dużo. I chłopak przychodzi i mówi, zawsze chciałem mieć Spotify'a w samochodzie. Przyszedł pracować do nas. I to wszystko od tego momentu, kiedy zaczęliśmy, spowodowało, że dzisiaj jak do nas ludzie przychodzą, mają tatuaże.
Ubierają się na niebiesko, kolorują sobie koszulki, włosy. Przychodzą i się pytają, czy staż jest płatny. Mówię, że nie muszą nic płacić, oni się cieszą. Pracownicy są marką twojej firmy. Zaangażuj ich, aby uzupełnili informacje o tym, gdzie pracują. Zaangażuj ich, aby ocenili twoją stronę na fejsie, na Google Maps, dali 5 gwiazdek. Ja przychodzę do pracownika, mówię, daj 5 gwiazdek, a on mówi, nie jestem twoim klientem. Ja mówię, stary, daj 5 gwiazdek, masz fajny fotel, napisz, ja walczę o pracownika bardziej niż o klienta. Na naszym rynku jest tyle pracy, ile pracowników, którzy mogą wykonać. Jest większy popyt niż podaż. Jest walka o pracownika. Ja chcę recenzji pracownika. No i w końcu zaangażuj pracowników, aby udostępniali twoje posty rekrutacyjne, ponieważ jeżeli mamy siedzibę w jakimś mieście, no to ten zasięg jest lokalny. Ludzie raczej pracują z tego regionu w promieniu, nie wiem, 30 km. Zbudowanie pocztą pantoflonową przez udostępnienia do znajomych jest rzeczą bardzo prostą, tak? Więc niech udostępniają posty, ponieważ ludzie chcą pracować z osobami, które już pracują w tej firmie i mają dobre zdanie na ten temat. LinkedIn ma takie specjalne narzędzie, nazywa się Recruiter Referral, czyli docieranie do pracowników przez pracowników. Jeżeli chodzi o budowanie marki pracodawcy w firmach, to rozróżnijmy proszę dwa rodzaje firm działające w dwóch sektorach. Firmy działające w sektorze business to client i business to business. Ja działam w sektorze business to business. Być może ktoś z was działa w sektorze business to client. Przykładowo prowadzi Face'a na przykład firmy, która, nie wiem, produkuje i sprzedaje obuwie. Na przykład dajmy na to, nie wiem, Zalando albo Zara. Klienta, który wchodzi do Zary, nie interesuje to, że wy macie problemy na przykład ze znalezieniem pracownika. Klienta końcowego, będącego na fejsie twojej marki, interesuje produkt końcowy. W związku z tym, jak my na przykład prowadzimy Lufthansa, jest profil business to client, który ma miliony fanów dla ludzi, którzy interesują się biletem i tym, że utknęli na lotnisku. I osobno mamy profile employer branding dla poszczególnych siedzib, które zatrudniają kilka tysięcy pracowników. Więc takie fanpage mogą mieć kilka tysięcy fanów. W business to business można to pomieszać. W business to business można to pomieszać, bo biznes rozumie biznes. Ja jak piszę, że szukamy CTO, ja w ten sposób puszczam komunikat i często jest tak, że posty rekrutacyjne są udostępniane dziesięciokrotnie. Ja w ten sposób promuję swoją firmę, tak? Więc w business to business można to pomieszać, w business to client trzeba podzielić komunikaty i strategię employer branding od strategii wizerunkowej produktu. Cudowne uczucie znowu, że te nasze wszystkie garażowe działania przenieśliśmy do dużych korporacji. Oto Capgemini, oni robią sobie selfie, to już nie są stokowe zdjęcia, to są prawdziwi ludzie. Teraz tak wygląda ich face. Jest mięso, prawda? To jest takie prawdziwe. Pracujemy w firmie z ludzką twarzą. Albo na przykład idę do swojego klienta, BNP Paribas, idę im coś sprzedać, robię ofertę. Ofertę pokazuję w taki dosyć szkoleniowy sposób, po czym oni wołają pracowników, może przy okazji się coś nauczą. Po czym mówią, żebym zrobił z nimi zdjęcie i żebym to puścił na oficjalnym fanpage'u BNP. Coś takiego jeszcze parę lat temu byłoby nie do pomyślenia. Jak ja parę lat temu chodziłem z klientem, chciałem z nim zrobić selfie, on traktował mnie jak wariata. Teraz idę do klienta, mówi, panie Rahimie, a selfie? Wiecie, to już nie jest produkt końcowy, to już nie jest firma z wierzchu, to nie jest już sieciówka, która ma szyldy, to już jest firma od środka, bo uśmiechy tych ludzi za mną są ważniejsze niż uśmiechy klientów. Dlatego ten dzień, w którym pierwszy raz poszedłem do placówki ZUS-u, który zajął mi konto, a w ogóle to, żeby tego znowu nie przeżyć, to jest taki jeden bank w Krakowie, który pozwala przechować pieniądze w skrytce bankowej, takie w gotówce. I bałem się, że mi znowu zajmą konto i wybrałem 300 000 złotych w cashu i schowałem do skrzynki. Żeby nigdy więcej nie przeżyć tego, co przeżyłem, bo prawie wtedy nie umarłem. Byłem najgorszym człowiekiem chodzącym po ziemi. Nikt nie chciał mnie zaprosić na social media convent. Nikt. Jestem tu pierwszy raz. Dzisiaj chcę być najlepszym pracodawcą na świecie i wiecie co? Nie będę was namawiał do budowania marki pracodawcy, będę was namawiał do bycia dobrym pracodawcą. Bo jeżeli będziecie dobrym pracodawcą, to marka pracodawcy zbuduje się sama. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję. Proszę? Masz selfie. Selfie. Teraz przyjąłem taką strategię, że robię selfie tylko, jak mnie o to poproszą. Szybki kurs robienia selfie. Selfie lepiej wychodzi z góry, jak trzymamy aparat, ponieważ nie mam podwójnego podbródka. Patrzymy zawsze na obiektyw, a nie na ekran. Rzucamy światło, publiczność szaleje. Rahim Black, dziękuję bardzo za uwagę. Miałem jeszcze dodać, że byliście najwspanialszą publicznością, dla której kiedykolwiek w życiu przemawiałem. Bardzo wam dziękuję.